Daar werd het meld de naaste zomer aver in Lahum, dat mens jullie zwaar komen til Alvingis, die uweker verre af zomeri, en danken til kwamu wieke vuur. En daarvoor u vegar in til Meginlands, ook zeden til Alvingis, ook gaunt wat hjelde dat han var efter i Lagerdali met 12 man, af twee dat han haf die aver zekere ordeet vjarbaaks madre in naaste zomer aver a Alvingi of Godga. En dan werd het deze haft, dat hij kwade Lagberg in kwiedeling tende. Wilkat god geuja, kreeuw thunkjumk vreuja. En der ginsor voor ons der kwamu is dan thanni, ja alfos vatni kalavr villan kalla, ook girdu ordaven til things, at amuti dem skyldi koma aller fulltings men thera. Af de weer der hovdu spurt at anskoder thera vildi verja dem vihi thingvalli. En fyrin der fyr i thaven, tha kom der ridande hjaldi, og der efter varum med honom. En sidan ridu der a thingin, og kvamu adra amod dem vrendre der og vinir, sem der havdu æst. En iner heidnum men hurvu saman med alvevni, og av desva nære der myndi berjaskat ekki og sa amidli. En annan dag efter gengu þeir Gizur og Hjaldi til Lagbergs og baru þar eurendi sin. En svað sagt að það beri frá hveðil þeir meldu. En það gjörði skapt við að það neyndi annar mann að öðrum fatta og sagðus hvarir og lagum við aðra innar kristnuminn og innar heidnu og gengu síðan frá Lagbergi. Þann baðu innir kristnum menn halla síðu að hann skyldi lag þeir segja þá kristnin skyldi fjúgja. En hann ljústisk því undan við það að hann kjúfti að dörger í lagsagumanni að hann skyldi segja. En hann var inn það heiðin. En síðan menn kvamu í búðir þá lagðisk hann nýðra þorger og breyddi feld sinna sing og hvildi þann dag allan og nóttina eftir og hvað engi orð. En af morgunin eftir sendisk hann og gerði orð að menn skjöldi til Lagbergis. En þá hóf hann talu sína menn kvamu þar, og sagði að honum þundi það komin hag manna í ónjúd efni, ef menn skjöldi ekki hafa allir lag inna landi her, og talði fyrir mannum að marga vega að hann skjöldi ekki landa verða, og sagði að það myndi að því úsætti verða, vissa van var að þær barsmiðir gyrdisk að miðli manna landið eindisk af. Hann sagði frá því að konungar or Norvegi og or Danmarku hafðu haft ofrið og orustur að miðli sin langa tíð til þess uns landsmenn gerðu fríða miðli þeirra, þundar vildi ekki. En þann rað gyrdisk sva að af stundu stendisk þær gyrsimar að miðli. Enda held fríðra sá meðan þér lífðu. En nú þungir mér það ráð, hvað hann, að ver latim og ekki það ráð mest vilja í gegna gangask. Og miðlum svá mála miðli þeirra, að hvarrið vegju hafi nakvat sinns máls og hofum allir ein lag og ein síð. Þar mun verða sant ver slindum sundra lagin, að ver munum slinda og fríðin. En hann lang svá sinu mali, að hvarrið vegju jóndu því, að allir skyldi ein lag hafa, þá sem hann reði bat segja. Það var það meld í lagum, að allir menn skyldi kristnir vera og skýrn taka, þeir aðra varu óskýrðir að landi her. En of barna útbúr skyldu standa inn fornu lag og of hrossakjáns and, skyldu menn blunda að láni vildu, en varða fjárbáks gardra í vantum of kvæmi við. En síðar fám vetrum var svo hefni af númin sem annur. Þenna atbúrð sagði teitur ús að því kristni kom að Ísland. En Ólafra Trjumvason fell í sama sumar að sáhu samundar prest. Það barðisk hann við Svein Haraldsson Danakonung og Ólafin Sunske Eriksson að Uppsalum Sveakonungs og Geringer síðan var jarlat Norvegi Hakonarsson. Það var 110 vetra eftir drap Eodmundar, en 104 tígir eftir búrð krís að alþjúðu talið.